Posatira kulephera kwa a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party pa chisankho chija chinachitika pa 16 September 2025. Mtsogoleri wakale amene wakuoneka ndithu kuti anakhala ali chete kuchoka nthawi imeneja yomwe ndithu analuza pa chisankho kuzafika padakali pano pakukhala kuli chete kusakudziwika kuti kodi mtsogoleri amene kodi ali dziko la Malawi kapena mwina anawola mtambo kupita ndithu maiko ena kukapitwa mphepo. Monga mene mphekesera zimakhala zikuyenda masiku ambuyomo makamaka pa mchezo menemo pamene kumayina ndithu ka video clip kamene kamaonesa ndithu kuti mtsogoleri amene wakwera ndege amapita ndithu maiko akunja. Ndimene mphekesera zimenezo zimayendera komano chilungamo chona kuti wakhala ndithu ali chete asakudziwika kuti kodi ali dziko liti. Ndipo posatira zimenezo taona ndithu kuti kwatuluka video clip imene ikuonesa kuti mtsogoleri amene akuyankha ndithu mafunso kuchoka pa interview imene ndithu amafunsidwa ndi mtolankhani komano potenga ndi accent ya mtolankhani amene akuoneka ndithu kuti ndi wa ku England uko makamaka ndithu ku dziko la Britain imene akumvekera maka accent imeneyo. Tate ntonene ndithu clip imeneyo kumapita kwake ndipite ndi nkhani yathu. If you were to start again on day one, knowing all you know now, what are the one or two things that you would have done differently? Knowing what I know now, I think there are a number of things that I would have probably approached differently, because I knew we had a problem, even with the economy, even with issues to do with our debt situation, but the depth of it I wasn't aware of. And so I would have immediately gotten everybody to say, how do you handle this and that? I had mentioned at that time that it was almost like trying to put a plaster on a broken part of your body, and while it is painful, you endure the pain. Once it's healed, you get better. But the process of the healing could have been expedited with specialist attention of doctors. Yeah. You spoke as well about Chabwino tamvatu pamenepo mmene akuyankhira mafunso mkulu amene watu ndi a Lazarus Chakwera potenga ndi funso limene ndithu mtolankhani amene wafunsa makakunena zona kuti kodi mutakhala zona kuti mwapasidwa mwayi woti nkutumikiranso nzika za dziko la Malawi kodi mungasinthe pati chimene mungachite ndi chani? Ndi pamene pakufotokozera ndithu a Lazarus Chakwera kunena zona kuti mmene azionera zinthu makaposatira ndithu kuti analuza pa chisankho ndi kuti anaphunzirapo ndithu zinthu zina makaso mmene dziko limayendera chani anaphunzira ndithu zinthu zina ndi atakhala zona kuti apasidwa mwayi wina ndi kuti atha kusintha makakachitidwe ka zinthu. Ndi pamene pa akufotokozera kunena zona kuti akuti ndithu mmene amalamulira dziko amazindikira zona kuti ikonomi sili bwino, komanso akuti amazindikira kunena zona kuti dziko ndithu linali ndi ngongole yayikulu ndithu yotifuna kubweza ndi ngongole zimezi kande kuti zinali za ma local bank kande kuti ndi ma international bank kande kuti noti ni maiko ena ndi ngongole zimezo amazindikira makaso posatira ndithu kuti mu ripoti ndithu la mu chaka cha 2024 limaonesa zona kuti dziko la Malawi ngongole zimene lili nazo ku maiko kande kuti mabanki kande kuti mabungwe osiyanasiyana ndete ngongole zimezo zimakwana 10 billion US dollars mu chaka cha 2024 imene ndithu ndi ndalama yochuluka kwambiri. Ndi akuti zimezo a Lazarus Chakwerawo amazindikira komano ngati amazindikira kodi ndi njira yanji imene ndithu amachita ndi cholinga choti athane ndi mavuto amenewo makapo zinde kuti ikonomi yafoira, ikonomi sikuyenda bwino, ndiwo amachitapo chani? Ambiri tikhulupirira kuti tikusatira bwino kuti kunali nkhani zimene zimayenda kuti a Richard Chimwendo Banda amakhala ndithu akutulusa forex kutulusa ndithu ndalama za maiko akunja kupititsa pa black market zimene zimapanganso escalate kuti ndalama ya maiko akunja ikhale ndithu yosowa ku banki, anthu akapita kumene kuja kuti akapeze ndalama amapeza kuti kulibe komano mapita ake ndalama zimene zija zimapita ndithu pa black market zimene zimapangisa zonena kuti pa black market ndere ndalama ikhale yokwera kwambiri ndalama ya maiko akunja kandi kuti madollars amenewo akhale ndithu okwera kwambiri zimenso zimapangisa zonena kuti economy ikhale zoti sikuyenda bwino. Mabizinesi anthu ndithu ambiri anatseka, ambiri tikudziwa bwino
koma zonsezi ndiye kuti Lazarus Chakwera kuti amazindikira papa akuvomereza kuti zimenezozo amazindikira kuti ndithu kuli mavuto ngati amenewo komano amapanga pochani munthu anasankhidwa kuti asogolere Malawi wongolere pamene zinthu sizili bwino samapeza ma solutions bwanji ngati munthu mesa sakuzindikira omwe zoti kapanga engage anthu amene akuzindikira komano muwapeza zonoti pa nthawi imene jayo Lazarus Chakwera zonena kuti apange engage anthu amene ali ozindikira kuti kodi mavuto ngati amene angathane nawo bwanji samafuna kutchipa ndekuti amaona ngati kuti akapita ukapeza anthu ena ndekuti aoneka ngati osazindikira kapena ngati anthu otchipa kunali ndithu malamuliro amene akhalapo mzaka zambuyomu kodi zinthu amukaendesa bwanji kunali ndithu Dr. Joseph Banda analamulirapo dziko la Malawi zinthu zinkayenda bwino amene wachipani cha Democratic Progressive Party zinthu ndithu zimayenda bwino even imene amasiyana kuti ndithu amapanga handover tikatenga inflation ndekuti amasira ili pa single digit komano atangofika amene anapeza kuti ayikuweza inflation kupeza zoti zinthu ndoti zamba kufoira anthu anamba kupanga notice kuti zinthu sizikuyenda bwino so iwo ndithu amaona kuti zinthu zikupita kumpompo komano kungokhala chete osapangapo china chilichonse choti athanene mavuto ngati amenewo nde apa akunena zona kuti adakhala zoti apasidwa mwayi ndete kulowaso mboma kuti asogolere anthu nde kuti atha kusintha kachidwe ka zinthu nde kuti atha kumapeza ndithu akaswiri amene ali madolo ka mbali zosiyanasiyana kandi ndithu nzachumazo kandi chani atha kupeza ndithu akatakwe kuti azithandizira kuti zinthu ziyende bwino kuyankhula ndikophweka koma nokwanirisa nde kuti kumakhala kovuta chifukwa iwo ndithu kuyankhula nde amayankhula bwino kwambiri speech yawo alese amaombera m'manja kuti munthu akuyankhula zinthu zanzeru koma ikafika ndithu pa ground kuti akwanirise 0 pa 10 alese amene ndithu akhala dziko la ku Malawi ndi mboni pa nkhani imeneyi nde pamene pamukamvesera akupereka chitsanzo akunena zona kuti pa nthawi imene ndithu amalamulira amapereka chitsanzo kwa nzika kuti munthu akakhala zona kuti wachoka ndikuti kani mwendo wachoka kani mkono kachani ndithu zalekana zikuyenera ndithu kuti zilumikizidwe akuti munthu amene ndithu amapita kuchipatala kumene amakamuyika plaster amuyika plaster ndikuti mkati moyika plaster amene ndikuti munthu uja amamva ululu osati maswera which is true nde komano kuti mkati moti munthu uja achire zimatenga nthawi komano so amakhala ndikuti akumva ululu koma akachira amakhala zona kuti munthu uja ndikuti ululu wonse watha akumva bwinobwino china chonse bwinobwino nawo kodi zimene akupereka chitsanzo chimenechi kuchira kumene kunakachitika liti popeza zinthu zimakhala zikukwera tsiku ndi tsiku kwacha ndikuti makhayi kugwa nthawi ndi nthawi osalengeza so kuti kwacha yagwa kumangozindikira ndithu munthu akapita ku shop kuona kuti katundu wakwera kwambiri kufunsa ndithu mamva zoti kwachatu yagwa agwetsa kwacha tikakamba ndithu mavuto a njala ndithu zimaziwikiratu ngakhale kumakhala kuli ng'amba chabwino komano nkhani ya fetereza amazindikira kunoti dziko kuti lichite bwino makakumbali ya ulimi pamafunika ndithu fetereza koma muona kuti mtengo wa fetereza umakwera zija zonena kuti anthu ochepa kwambiri ndi amene amakwanisa kuti akafikire makakuti akagule thumba la fetereza chifukwa 100,000 ndi anthu ochepa kwambiri potenganso ndi masalarizi amene anthu amalandira komanso tikatenga ndithu anthu amene amakhala kumudzi chifukwa anthu akumudzi amathandiziranso ndithu kumbali ya ulimi ndi anthu amene ajawo kuti akakwanise kuti apeze ndalama zoti akagule thumba la fetereza la 100,000 zina zinthu zovuta kwambiri ndi apa akubwera ndithu kumazafotokoza kuti atakhala zoti apasidwa mwayi atha kusintha nde kaya komano ndi zokayikitsa kwambiri maka ndimene ndithu Lazarus Chakwera achitira mu zaka 5 zimene ndithu anapasidwa kuti atumikire nzika za dziko la Malawi pali maganizo ngati pamene tikunazo kuti Lazarus Chakwera atakhala chete kwa nthawi yayitali atukira ndithu makapa makanema akumangala ndewu pamene akufotokozera kuti atakhala zoti apasidwanso mwayi kuti kusogolera dziko la Malawi ndekuti azasintha zinthu zina chifukwa choti aphunzira ndithu zinthu zina ngati maganizo amenewo muli nawo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Ma News 18 cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kufikirani kwake kuzikhala ndithu kosavuta.